Wathawula igqirha. Nonkundla noqhatha. Sazinqama sinqobe high heels. Sayomqonqoza sangeswena lithongo. Phakathi kwenkundla zasematshaweni. Uzube njalo nawe mhlekazi. Uzungabeka beki. Uzumamela umoya. Basicama kush. Uzumamela imoya mambemfu. Basicama kush. Baphinde bethi bangenze uqoqa phakathi kwezinkundla zasekhaya. Ukunto engayiqondiyo. Uzothi mayivele. Intoni lalento ingaka ngakhange ndiyenze. Sizojika ukuthetha mambemfu. Besisondeza ubuhlwele besixoxa. Endanjele ingwevu yalapha. Endanjele ingwevu yalapha ikhwela ufafo olude mfundisi. Olumileyo phakathi kwethu sacama kusha. Unxiba isikhakhe esibrown esiqobokileyo qha yasekhaya. Bala ngamevu umdaku dreadlocks azidanga. Front legs ezimfutshanana sacama kusha. Nolubhluke efodobushwe uthi mhlekazi angikhankanya phakathi kwezankundla. Vela ke wena ngwevu yami. Uzichaza ubungibani naligqha lyadala. Ngoba lo muntu ufukamela imfele ezimfutshane. Sathi xa sithethe uzakwenza noluxa. Ngoba kaloku sithetha ngamaqhele ekhaya. Sakombela ingoma yebhekile ndifuna ingoma yalapha ephunywa ngayo ngayo. Masiyembo manikakini. Ngoba kuthiwa ingoma yalapha xa kubonakala uba kuyasetyenzwa. Noba kwenza ugogogo lekhaya. Masenze isimbo salapha. Ungawamandla amathambo. Siyembo. Ngeke bawo.